สวัสดีครับผมแบร์แมนมนุษย์หมีคุณกำลังรับชม Injustice 2 Chapter ที่ 3 แล้วนะครับมาเรามาลุยกันต่อเลยมาลุยตื่นเต้นไปไหนเนี่ย Chapter นี้เพราะว่าเราเห็นซูเปอร์เกิร์ลแล้วมันต้องมีพลังนะมาวิแบ็กอดัมWhere were you? Just in the clouds, listening. If someone saw you... How many times have we told you? It's too dangerous outside Kondak. I spent decades lost in space, stuck in hypersleep until Adam found my ship. And now I'm cooped up here. How can we make you more comfortable? Let me out. Diana, you've taught me what my powers can do. This world needs help. Earth's people are so divided. They're always fighting. That's the world without Kal-El. Batman has eyes everywhere. He can't know about you before we're ready. I'm not afraid of some guy in a mask. Ugh. I can bend steel with my bare hands. So could your cousin. Well, what good are these powers if I can't even help Kal-El? We will, Kara. Just like you and I freed Diana from Themyscira. The time will come. We'll save Kal-El, and Batman will answer to us. ตัดภาพมาที่แบทแมนแล้วครับอ๋อไม่ใช่นี่ว่านึกว่าแบทแมนเห็นขับยานแบทแมนอยู่ You try calling the army? There is no army, not yet. To break up the regime, we had to start from the ground up. So, what? Us three extradite Grodd from under his entire guerrilla army. Grodd's their alpha. Take him down, and the others will submit. But be wary of running into other members of his society. They're more coordinated than we knew. Next stop, Gorilla City. Guess I better call the sitter. Mommy and Daddy are coming home late. If this is more than you and Ollie are comfortable with, Dinah, I'll have Blue Beetle and Firestorm take over. No, we can do this. You've been out of the fight a long time. You have a family. Your family too, Bruce. I couldn't be there to finish the fight against Superman. I'm damn sure finishing this one. ทางChapter นี้เล่นเป็นอะไรเล่นเป็น Green Arrow กับ Black Canary นะฮะมาแล้วกอริลลาก็อดของเราดิ่งพูดได้ Talking Apes ยังขรึมมาอย่างเข้มขรึม Gorilla City! Our time has come. In a few short hours, we break the yoke of oppression forever. No more regime, no more Justice League. Today, the world welcomes its new masters. The Society! หอมากันเต็มเดชช็อตเบนชีต้าไอ้ไวซันไอวี่กัปตันโคแคทวูแมน Today, we show the world that we are superior. เดี๋ยวจะตบให้ล่วงให้หมดเลยครับ We bring anyone who would dare stand against us to their knees. ลิงถือปืน Low self-esteem, not that guy's problem. อันนี้ป่ะเรื่องที่มันเป็นหนังอ่ะที่มันมีลิง It's all of them. They're headed indoors, out of sight from the soldiers. Harley, keep the jet warm. When we signal, bail us out. มาพร้อมลุย Laid it on a little thick, Grodd. You hire Superman's speechwriter? Soldiers must be properly motivated to sacrifice their lives, Catwoman. Hate is the perennial motivator. Better not turn that hate on us, or this society is over. As long as we have a common agenda, Captain Cold, you have
have nothing to fear. You mean as long as we follow your orders? Report, Deadshot. We're ready to move out. Good dog. Now go tell the others. Cheetah, Cold, you're with the first wave. We already lost a shipment at Slaughter Swamp. Hope your silent partner can still deliver. Maybe it's time you spilled the identity of our silent partner, since we're relying so much on him or her. He will soon make his presence known, but for now... First, a few words from the brave and the bold. กระเด็นหมด I'm the brave one, right? I'm not bold enough to disagree. The saboteurs of Slaughter Swamp, I presume. Handle this. I call first dibs. เล่นใครดีแบ็คแคนารีกันเลยหญิงเจอหญิง A traitor again, Selena? I don't know why Bruce ever trusted you. I've got 9 lives, Dinah. I'm only a traitor in most of them. โอ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยมันทำอะไรมันแพรี่นี่หว่าโอ้จานนี่หูดับตับไหมอ้อ shit โอ้เรียบร้อยเจอพลังกีดมาโอ้ยมันแพรี่อีกแล้วบ้าเอ้ยไอ้ตายเถอะโรบินอย่าโดนเข้าไป1 ทีจุกเลยล่ะเรียบร้อยหมัดพิฆาตอุ้ยเฮ้ยแคลชนี่ก็ยังกดไม่เป็นเหมือนกันโอ้ยบ้าเฮ้ยโอ๊ยคิดไม่โดนโอ้ยเกือบตายSo much for 9 lives. เอ้าพี่เขียวกูล่วงเฉย Graceful, Ollie. พี่เขียวของผมเบนส่งกรีนแอโร่ไปสู้แล้วกันรอบนี้ One of us needs to distract him while the other snips his tubes. Ouch. His venom tubes, Ollie. How kind of Batman, sending his underlings. I will enjoy returning you to him in body bags. มากินแอโร่ Distract him. You take snipping duty. Your spine will break like this. Now you done it. โหดจังวะ That was my favorite arrow. โอ้โอ้บ้าเอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดหลอดแล้วเนี่ยอุ้ยอย่าเอาไปสักทีเล่นมาตั้ง3 chapter แล้วยังบล็อกไม่เป็นเลย
เฮ้ยได้แล้วก็มาดิเคิร์ฟนี่นะเอาไปธนูระเบิดตูมแช่แข็งสักหน่อยบาทาพิทักษ์โลกโอ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยรอดนี่แน่สู้ไม่ได้หรอกกินแอโร่โหด Birdie, now. เอาท่อขานี้ก็ไม่มีพลังเติมเอาโดนถีบง่ายๆเลย Now where's that damn dirty ape? อะไรวะน่ะแสงอะไรเอ้าด็อกเตอร์เฟนมาทำอะไรวะเนี่ย I come to you as darkness falls. Dr. Fate? Dinah Lance, Oliver Queen. In the past, I have shielded you from danger, but a grave crisis looms, and I do not know if I can stop it. You mean Grodd and company? We've got that covered. Grodd is the pawn of a much greater master. A new order is coming. I have foreseen it. Leave with me now, while I can still save you. If that's the case, we're staying here. Batman will need our help. Everyone and everything you know will die. I will shepherd you to safety, lest you suffer the same fate. By force, if necessary. The good doctor's been wearing that helm for too long. Then let's help him out of it. ขอเล่นกินแอโร่อีกสักหน่อยแล้วกัน Oliver Queen, you must flee this earth before the threat of your fate unravels. Would love to do that. But I only take orders from her. ยิงไปก่อนควงสว่านเอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยโอ้ยเริ่มบล็อกได้แล้วโอ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยหลอดมันกดมั่วสแปมธนูนี่แน่มาโอ้ยควงสว่านนี่เอานี่เข้าไปกินหน่อยกดเลยประตูมบ้า145 ดาเมจเข้าไปทีเดียวนี่เรียบร้อยล่วงหมดอะ This day just keeps getting weirder. Kent, you okay? Your headgear really had you going. I lost control of Naboo, the spirit of the helm. Thanks to you, I'm back in charge. For now. I have to go consult my masters, the Lords of Order. Pray they'll intervene before it's too late. Too late for what, Kent? What's going down? The Lord's magic bars me from saying more. I have changed fate too many times. This planet's destiny is no longer clear. What comes next? Mere mortals cannot stop. For better or worse, your fate rests in the gods' hands. That was spooky. Yeah. Come on, let's find Grodd and get the hell out of here. Oh, เละเฉยเลยฮะนี่คุณ You're welcome. We're happy to check out, but you're coming with us. คิวลูกธนูกระจอกจะทำอะไรข้าได้อย่างงั้นเหรอมา Back Canary กันเลย This wannabe tyrant is mine. Your bravado is empty, Canary.
Like the rest of your kind, you will soon kneel before me. Kneel before Grodd? That doesn't sound right. ไอ้ลิงอ้วนมานี่เอ้ยนี่นะโดนหมัดโดนกรีดเอ้ยไม่จับโอ้ยใจเย็นใจเย็นขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับเฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วโอ้ชิตเอ้ยมันดับเครื่องชนอ่ะโอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นโอ้ยมันอึดมากอ่ะมันอึดมากจริงๆโอ้ยกดไม่โดนโอ้ยอย่าเพิ่งจับโอ้ยเรียบร้อยแตกแน่ๆเลยผมโอ้ยยังสู้ได้อยู่จะเพิ่มเลือดตัวเองอีกด้วยเลือดแค่นี้แหละด้วยเลือดบ้าแบล็คแครี่มันกดยากไปหน่อยนึงไม่เป็นไรสู้ได้ This wannabe tyrant is mine. เอาใหม่อีกครั้งนึงเอ้ยอย่าจับได้ไหมโอ้ยเรียบร้อยลุกขึ้นมาจับบล็อกได้แล้วจับเฮ้ยมันจะแพรี่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวผมคิดคอมโบได้แล้วเราเตะนี่เดี๋ยวเราทำอย่างนี้กันจะแพรี่ทำไมแล้วนี่เดี๋ยวเราเตะแล้วก็นี่แน่คอมโบใช้ได้ถือว่าใช้ได้รอบนี้ดูมันเหมือนมันจะอ่อนให้นะรู้ว่าเรากากเกินไปใจเย็นแคลชอีกแล้ว I will eat your heart. Don't you dare. มันได้30เฮลทีเดียวโอ้ยเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวย Beauty beats beast. That right there, that's why I love you. มีหยอดกันด้วยนี่เป็นหมาเลยหนีเฉยนะกอริลลากอดล้มแล้วโหแช่มือใหญ่ไปไหมเนี่ย Surprised that worked. Let's call it a day and get Harley out of here. It's never good when you slap the cuffs on and then they start chuckling. Humans. You've won this battle, but you've already lost the war. อะไรวะเนี่ยอะไรกันชัดเลยมันใช่ไหมขี้ศักดิ์สิทธิ์เบรนิแอกนั่นเองแวบหายเฉยขำแบบอิ่มอะขำแบบสะใจมากอะ
ว่ามาแล้ว Ollie. I got nothing. Your victory over Gorilla Grodd warrants further study. มาแล้วมันมาแล้วบอสของภาคนี้พิกโกโลนั่นเองไม่ใช่เป็นเอก Again, smart money's on alien. Martian? Like John Johns? My point of origin was 1,000 light years removed from Mars on the planet Kolu. I am Brainiac โดนเทนตาโซเข้าไปหนึ่งที Stop, please. Cause and effect. Resistance begets violence. Then we won't resist. Please. อย่าทำแบ็คแคนาดี You're the grave crisis we were warned about. What do you want? I seek the one you call Superman. For years, I believed I had destroyed Krypton and all its remnants. Superman's survival is an oversight I must correct. Superman's no friend of ours. I am aware. But your planet has also piqued my interest. Its many contradictions are fascinating. We'll never serve you. Serve? I am no petty despot. I collect worlds, preserving their essential knowledge to enhance my intellect. And then I discard the remnants. Why? Your species values precious metals, arbitrary symbols of status. I value knowledge. And like your metal trinkets, knowledge is more valuable when it is rare. โอเคเดี๋ยวเราจะตัดพาไว้แค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ